Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan YouTube channel kami, yaitu Neng Kece. Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini saya akan sharing mengenai tips dan cara mengatasi beberapa penyakit yang sangat mengganggu dengan hanya menggunakan rebusan daun mangga. Nah, teman-teman, di sini ada beberapa penyakit yang bisa disembuhkan dengan meminum air rebusan daun mangga secara rutin, yaitu yang pertama, bisa mengatasi masalah pernapasan. Nah guys, demi menghindari masalah pernapasan yang kerap ditemukan sehari-hari itu, Anda disarankan untuk rutin mengkonsumsi air rebusan daun mangga. Kemudian manfaat yang kedua yaitu bisa mengobati disentri. Kemudian yang ketiga yaitu sebagai obat kumur. Dan yang keempat bisa mengatasi penyakit batuk dan demam. Kemudian manfaat yang kelima dari rebusan daun mangga yaitu mengontrol diabetes. Kemudian manfaat yang keenam atau yang terakhir yaitu bisa mengobati anxiety atau cemas yang sangat berlebihan. Oke guys, lalu bagaimana cara pembuatannya? Ikuti saja video saya sampai selesai. Nah teman-teman, pertama-tama kita siapkan daun mangga seperti ini. Kemudian langkah selanjutnya kita potong menjadi kecil-kecil. Kita bisa gunting seperti ini teman-teman. Kita gunting menjadi kecil-kecil saja. Nah, adapun daun mangga yang digunakan itu yang agak tua ya teman-teman. Oke, kita lakukan sampai selesai ya. Nah teman-teman, kalau sudah seperti ini, langkah selanjutnya yang akan kita lakukan yaitu mencucinya pada air yang mengalir. Oke teman-teman, ini dia sudah saya cuci dengan bersih pada air yang mengalir. Kemudian langkah yang selanjutnya yaitu kita siapkan panci seperti ini dan sekitar 2 gelas air. Lalu kita masukkan daun mangga yang sudah kita potong menjadi kecil-kecil. Nah, kalau sudah seperti ini, saatnya kita rebus daun mangga ini. Kemudian langkah yang selanjutnya yaitu kita tunggu sampai airnya mendidih dan berkurang sekitar setengahnya saja. Nah teman-teman, ini dia daun mangganya sudah berubah warna dan airnya sudah berkurang. Saatnya kita matikan apinya. Kemudian kita siapkan wadah atau gelas, lalu kita saring airnya saja. Nah, ini dia air rebusan daun mangga yang sangat ampuh dalam mengatasi masalah pernapasan, disentri, mengatasi batuk dan demam, kemudian bisa mengontrol diabetes atau kadar gula darah, dan mengatasi kecemasan yang berlebihan. Kalau sudah seperti ini, kita siapkan, kita tunggu sampai agak dingin atau hangat-hangat, lalu kita minum. Bisa diminum pada pagi hari atau sore hari. Oke guys, demikian informasi yang dapat saya berikan pada kesempatan kali ini. Semoga apa yang saya berikan bisa memberikan manfaat. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum.